Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wa televizio ya twaifa, riwasulu wakati ikao suhenda na mwishizani ile djelo la taarifa habari he lugha ya kitwaifa. Mfumbili ndjema ya kheri, niribushiraoni hayo ntsi pia. Ye raisi wahe jumhuri Azali Assoumani haroha Moroni le djio la leo hwendelea harumwa yentsi ya Alger, mdji wa ezi wa Algérie. Mahala nikao raisi Azali ngudjorenga funvu harumwa wo mkontsi wahe zentsi zahe le kungumanyo lahe zentsi za kiarabu. Ukaza kifu iho Moroni ye mfumontsi ya djana, wo mkontsi wa ujadidisha maarifa djuu mwa ye namna ya uhashirisha wakazi heli ya uladhimu wandru wazime hatwi wa uwade wa Covid-19 hunu masiwani. Zinu ndeze mada zapanga ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani haroha Moroni hwendelea ha Alger, mdji wa ezi wa Algérie, mahalani ikao ngudjorenga funvu harumwa wo mkontsi wahe zentsi zapanga ye Ligue Arabe. Na hunu raisi Azali baanda ya pvanu ngudjoendelea na ziara za hazi harumwa wo mdji wa Sharm el-Sheikh iho Egypte, mahalani ikao ngudjorenga funvu harumwa wo mkontsi wahe COP 27. Baanda pvanu ye mudiru jimla wahe jumba la urais la Beit Salam, Omar Mgomri, nguoniso ye makswada yahe misafara ikao ye mhuu wahe daula ngwendeleo nayo iho pvondze. Ngasi ho shiwandzani sha ndege sha Hahaya, haulaha ye rais wa daula, rais wa daula ikao ngufanyo msafara, besa djwamba ukaya msafara mdzima ha miraru, ukaya rais wa daula ngwendo handani Algérie. Harumwa yentsi ya Algérie, omdjini Alger, awo rais wa daula ngwendo yarenge funvu harumwa omkontsi wa juu yaheze ntsi zahe Ligue Arabe. Donc, ange c'est le sommet de la Ligue Arabe. Iyo ngiyo ho mdjini Alger, handzi nde ntsa mwezi ne mwezi 2 ya novembre. Awe ngamdjuwao ukaya sisi ye Komori, mwanashama wahe Ligue Arabe. Awe ngo wajibu uka rais wa daula yende yatsanganyihe na wala wananya, maraisi, wafaume na mawaziri wa handa, harumwa omdji wa Alger, ili wahadisi odjuu mwa ze habari ikao nde zihusuo ulimengu wa kiarabu. Ikao kotsi ntsashi. Apvo nge yetimizi ho mdjini Alger, rais wa daula ngudjoroha yende Masri. Masri, ho ngapvo omkontsi wa juu wajau wahusu e climat, wahusu ulanga, ikao heni mwaha yo ufanyiwa, ha ubadili zentsi. Apvo nge linu nde COP 27, nde mkontsi wa 27 wahusu ulanga, ngofanyihao mdjini Sharm el-Sheikh, harumwa entsi ya Masri. Apvo nge raisi ngudjorenga funvu harumwa omkontsi uwo. Ikao upande wa maraisi ngodjo ukaya baina he mwezi 7 ne mwezi 8 ya novembre. Iho ngaridjuwao sontsi pia ye hamu ilo naze ulimengu kamili haye hawa. Donc, apvo nge kayo hatimizi harumwa ye omdji wa Sharm el-Sheikh, harumwa entsi ya Masri, raisi ngudjorenga wajau funvu harumwa mkontsi wa maraisi wahusu ye paix, ye amani, ikao iyo ngedjo uka Paris, ngo c'est Forum de la paix, ikao ngiyo harumwa ye capitale ya Ulaya, ya Farantsa. Ye mihashirisho ili usomesa wo ufahari wa kiuraya idungia harumwa ze likoli mshindzi hunu Ngazidja. Ye mfumontsi ya djana ze hazi zendelea harumwa ze likoli zahe omdji wa Ntsini Mwapanga harumwa Mbadjini hudja Nkurani ya Sima harumwa iho Mbadjini. No udzima wa Ulaya ndo wandru ikao ngwaramiao ze mali zahao ili ze hazi zinu zendelee ha undro. Azhar Mbaye na Ahmed Nassor, maelezo ya Shafau Maruf. O wanazioni wanu wa maha 4 huwaswili maha 10, wahe likoli ya ntsini mwa Panga na Nkurani ya Sima, mafundi, madhwamana wa likoli, ndo wahundrana no msomo, djuu mwa inamna ya utunda imvua, wo upepvo, na utunda wajau ele joto. Ne zana zidjo waruhusu waendelee ne zihazi zinu, zisa zihantsiwa harumwa eziwandza zaheze likoli. Ngaridjuao ukaya pvaha inu e dunia kamili ngendao harumwa ulimengu wa husu teknoloji. Zana rakahurumia station ya météorologie, iruhusu wanazidjana ni warenge ze mvua zinyao, washinde warenge ye hawa, he namna idjiriu, na wo upepvo, he namna urao, washinde wa collecter ze informations izo, wazitriye harumwa ye application ikao icréelwa ni Daima, waripveshe harumwa ye base de données yahatru. Rikahutsaha namna ya ukana wanazidjana walio hapvaha inu, wadjuhe ne mentalité ya uka waelewe ukana pvahanu waheya mbadiliho wa hawa, wa haini saya. Ye mudiru wahe likoli ya ntsini mwa Panga, haungia mhono ye anzima inu, holiho o wanazidjana ngwadjo udjua zaidi uhusu wo ulanga. Wadja kabla ya raridjanga vacances, wadja warambia uka ngwandzao wadje hunu, wadje wakaze appareil inu. Wari waripara vacances djuu, renda harumwa formation. Wenda uka urambia waronise namna zendrongo zinu wadjoka hudja. Ngarishukuriao, puisque harumwa midji 243 yahe Ngazidja, wakaurenga midji minane. Raundi hantsini mwa Panga rilo pvo hari, ngarishukuriao. Sasa sisi ngariombo Mwenyezi Mungu, zendrongo zinu rishinde riziabudu, zisangamie. Warinika tablette. Ye tablette iyo, eka tsi danganya hazila wansoma. Sha ngapvo appareil photo yapvo ya utire nika zarimwe appareil warinika. Zendrongo yo ziheye, mana nge bidi zo ridjofanya. Ketsutosha hunu sisi, sha nge bidi ruwapveshe ma techniciens, wao ndo wadjuwa zo kwenda wafanye. O wanazioni ngwaone yakini ya uka ngwadjo ushinda waendese zihazi zinu waonesiwa no wataalamu wahe RCN RID. Wakorisomesa heli ye mvua ipimwao, no upepvo heli upimwao, ne adresse yo mahala wa upepvo wanguhao no mahala udjao. Baada sa tsidjoka upepvo ngopvirao, ngamdjorenge tablette nipveshe watru hunu mdjini, message, ni watsini harumwa ze mashini, walo Moroni waone, walo midjini hundrwadjina waone. Eka ngapvo mvua tsidjo ziyo wandru watsendo hondze, watsidjo danguha iho, hau ni, eka ngapvo upepvo niziyo wandru watsendo watsidjo wamilwa ni mndri. Likoli 16 ya misomo ya ntsini za pvanu ntsi dju ndeza hundrana ni bahati yaho msomo unu. Likoli nane za Ngazidja, ntsanu za Ndzuwani, na ndraru za Mwali. No muhimu wahe misomo inu ndo ufunda o wanazidjana inamna ya utunda wo ulanga. Ibalwa ye mfumontsi ya djana ze hazi zahe emihashirisho djuu mwa ye namna ya uzima hatwi kabisa wo wade wa Covid-19 hunu masiwani. Harumwa wo muda wahe ze hazi zinu, emaliwali wahe emajera yahe shisiwa sha Ngazidja hudju masiwani, wabadiliana maarifa djuu mwa ye namna ya uladhimu wandru wafanye, wandru wazime kabisa wo wade wa Covid-19. Na hunu ye liwali wahe bavu ya Mbadjini, Mohamed Ibrahim Swalihi, ikao nde adhwaminishiwa huwe matangazo husoni mwa emaliwali wanu nguziwoniso. Tsi pvehwa harumwa ye atelier inu ha hutsaulwa ne direction yaho unono, yahe promotion yaho unono, hasibabu ya ukaya wakati rakafanya matsantso yala, ye bavu yahangu ya Ngongwe ndo yadja premier. Apvo nge wakautsaha wandru hama ndasi ili dje ribadiliane ye namna rakaufanya hata riwaswili ma premier harumwa ye matsantso yao. Tsidjuwa ukana ze divergences zatru zontsi pia za kiumani, sha zedja za unono, alhamdulillahi, haina mndru yorenga affaire yahe. Rema notable, ro wandru wazade, ro watoto, ra haina mndru pvoko ye mkazi Mngongwe, hau yenshi Mngongwe, alhamdulillah, haina ndrongoo yatolwa yahusu unono, karidja paro kadingoni mwayo. Ile shama la Skuto Kashandar ya iho mdji wa Itsaweni harumwa le jera lahe Mbude ngwa udjuma hendelea ne ze barnamaji zahao za uhunda ele jumba la hazi linu, hazi ikao ikazi kaza kifu ngwadjo uparisa jumba la ushinda wendelee ne ze hazi za ze skuto. Ndrongoo ikao ziremwa kotsi no wanashama hawontsi pia. Ali au Ayuba Abdallah. Omwaho wahe le jumba linu, yinu namna ya ukaya Scout Kashandar wahundre pvahanu pvo ufanya ha undro ze hazi zahao, randzi ze hazi za hunu ndani, ne zaho pvondze, harumwa ye mipva yontsi, mahusus harumwa omva wahe mali ne misomo. Owanazidjana wahe scout wakauhundrana na taabu zindji ha uhendelea ne zehazi zahao. Yinu nde mana watriya ndziani le jumba linu. Inu nde siège yahe groupe scout Kashandari ya Ntsaweni, ikao ngayandaliwao idje isahilishe zehazi zahatru, haswa le côté administratif, ikao harumwa wakati mwindji si uka obligé riwazime nyumba za association zindrwadjina hau za mdji, no rendelee ne zehazi zahatru. Ngedjo risahilisha ha namna zindji, harumwa mfano, mwaha wa 2019, wakaya conférence au niveau mondial, rika uka obligé rihanyisize walo Ndzuwani watsahe bureau, Ndzuwani wakentsi, walo Mwali watsahe bureau iho, walo Ngazidja pvao watsahe bureau wakentsi. Sha karidjashinda rakana bureau yahatru, swa si scout Kashandari, kashinda ridunge événement iyo. Parce que événement ikao ika udéroulé en ligne, donc raka obligé rende ratsahe jumba djindrwadjina ikao rikentsi rifanye. Harumwa wakati ikao nge pvala rikana jumba lahatru, idjuka irisahilisha zehazi izo. Ngarombao Mungu, eka ze nafasi zibuha, ritsahe ze nafasi, mana wandru djo zitsaha, ile jumba ilo like bien équipé, like na ze matériel pia, ola imprimante, ze ordinateur, ne zalunga zontsi pia, pour que ridje rifanye hazi ha undru. Ye makati le jumba lini lidjo timu hazi, owanashama wahe scout Kashandar, nano wana wahe scout wa hunu ndani, ngwadjo wendelea ne zehazi zahao pvwatsina taabu itsoko yontsi. Wakazi waho mdji wa Ntsaweni, harumwa le djera lahe Mbude, ha upvadzima ne le shama lambwao Riwado Salama, wahundru msaada ikao ngudjo hwenda na uwana no mheyo wahe bahari wakati ikao ngo mbadiliho wahe hawa. Ne zehazi wazendelea nizo ngwatriyao upando harumwa ye tsamtsanga yaho mdji wa Ntsaweni. Barnamaji ikao ngianrabilwao mali na umoja wahe PNUD, samahani, na ombe zaidi ya milioni 10 fedha za shikomori, ndo mapesa ikao ngarumilwao harumwa zehazi zinu. Ali au Ayuba Abdallah. Omhezo opvande wa bwe unu, yinu barnamaji yahe PNUD, ha hutsaha wawane no mheyo wahe bahari, harumwa omdji wa Ntsaweni, harumwa wakati wa mbadiliho wahe hawa, wajau, ha uhandza owakazi waho mdji wa Ntsaweni, wapvukane ne ajali. Omheyo hakuu wahe bahari, wo umenya ye ziwalo ho muziungani, wajau, le fumbu, lo uhumua ye makaburi ya zamani, randzi ye makati yahe maportugais, ha uhandza wahifadhwi ye tarehi, owakazi waho mdji wa Ntsaweni, warenge ha undro ye anzima yinu, ha ufanya zehazi zinu. Pvoke hazi zinu hudja inu projet yahe PNUD. Ritsaha wakati mwindji, ha bahati ndjema, mwananyasi Halidi Ali Omar, hahundre bahati, hahundre projet iyo, hadja harinikayo, pvatsu rirenge, harumwa zehazi izo, ritriniwa ze mali, randisi hazi iyo. Ye hali yaka waswili yapvo. Kapvatsi mba msaada itsoka uyontsi itso yahe PNUD. Sha omsaada wahatru nde ze nvuu, rihime rishangiri hazi, hata iwaswili yapvo, apvo upande déjà apvo uhisa. Iwaswili harumwa ye mazamu. Engo muhimu wahayo, ndo uka riziliye mazamu. Uka pvo tsi mda hali apvo mtsango mwindji, wo bari nihungu harumwa ezonga izo. Ngapvo rika utunge ndzira iyo yapvo, ili sisi, walozi. Ndo ndamba pvahanu, repvisa ze ngalawa eke bari unduha. Apvo ngadjo kutri kombe shidjubali yapvo tsena usiha hula mbwani, ila ndo adopvisa ze ngalawa pvo heya hunu. Ndo udjua ya uka, ye PNUD, watowa fuvu la mali harumwa ye barnamaji ya uwala miri ya mafulera na marunda, bapvuni ne plage, ha hutsaha wanike picha ndjema omdji. Pvamrwadji wa ye taarifa habari yahatru yinu, le shama Développons-nous ha lugha ya shimanga, wendelea ne zehazi zahao za uhifadhi na uhiisha ye marunda yadjihundrao pvanu ntsi dju ili wataratibisha ha ajili ya uduhundriha he namna ya ladhimu hayina wakati. Na linu ndele bakiya la pvili ikao wendeleao ne zehazi zinu. Wawaswili harumwa wo mdji wa Shamle mahalani ikao wafanya ziara harumwa ye mazamba ikao wokaya ye marunda yanu ili wone namna yadjao. Ahmed Nassor na Ikamben Said. Baanda wafanyisa misomo ya mfumo Imamu Shafii uhusiana izinamna za nyumeni za ulima na izinamna za ugaudza ishahula ili shisimenyehe, iwanashama wa iADN wahandisa libakia la raru la ibarnamaji yao ya umhifadhwi wa imaandini ya shahula. Haizo, wande harumwa imazamba ya ilibavu la Mbude ili yaunda utanabahi mbeu ndrini zifaiwo izi ardhwi. Leo ridja rindjia hamwa ifazi ya raru. Fazi ya raru ngari angaliao mahala ikao ngodjo djua ulima produit kadha idjo ukiri mahala fulani, na zidjo ukiri, na itsodjo ukiri mahala hundrwadji. Halafu ngasina mifumo mili rikomande mbeu ya thwaumu, na itungu thwaumu shinu usho dalao handani, hadi sho urumishiha haku, no kashitsulimwa pvanu. Ridja rifanya essai harumwa mahala wane, o handani nda hunu rilio, hunu maweni ya Mbude. Ridja riconstate ka ça va, ngashimeyao. Donc, apvaha, ngarudjo ulinda mezi miraru. Eka zendo rifanye récolte, ngesa ladje rikomande mbeu yindji, ridjo la mhari lime, tungu shidjo utosha Komori, kamgwa pvendze. Walimadji waka harumwa emisomo yafanyiwa na ilishama lino, waonesa izifaida waziparao. Rende riwangalie formation heli ya kovira, rishukuria Mungu parce que ridjua zindji, rihundru msomo mwindji tsena, ridja pvo rasoma, ridja ringareseyeo, riwale itunguyu, isho ndesha mwando randzo reseye, harumwa ze ndrongoo rasoma pia. En fait, mimi, alhamdulillah, idja reseye, tsi hale apvo ngadjo andisa humeya, apvo ngarishukuriao kaya riparisa msomo mwindji, harumwa o ANADN heli warisomesa. Wadja waritia harumwa misomo ratsuka hidjua ya uwala itungu shinu sha swaumu. Halafu wadja washiwala ngasina mifumo mili. Leo wadja waone heli ze habari zipviseo, hwandza wadjue ze aruli zahatru heli zidjo répondre harumwa ze mikabala, harumwa ze produits wandzo wazirumia harumwa entsi yahatru inu. Baanda ya mezi miraru, ilishama la ADN litsoregea harumwa ilibavu la Mbude ili wande watanabahi inamna izimbeu zatabilwa apvasa ino zihuwao. Baanda ya pvapvo, watsodjua ipvi ndetsashilwao ilimiwe ha uwengi. Umoja wahe majumba ya upiha mkate ularambao ne maboulanger wajimiza mkontsi wa matangazo iho Moroni ye mataabu ya mkate iremao pvanu ntsi dju ye makati yanu yinu zizalisiha hasibabu ndo mkontsi ikao wende no mkataba wakawautia baina yahao ne sirikali na hunu raisi wahe umoja wahe maboulanger nguzioniso. Aho enganu. Iheya namna ikao enganu rikodongo iparisa harumwa ze magaze zatru karikomande. Ikorejelea ha 1200, 1300, 1400, hau wendji. Amba hu udziro wo udja ha wakati ukamba ethamani idouble, yaani badala ya 1200 au 1300 au 1400, idja 2600, ha djuni moja la kilo 25. Yaani, isirikali yodja waruoni. Hawenesa ye anzima yao, kawadjopvendza umkate, bei yahe umkate, iziye pvale pvale yahaka. Nao wadjo angalia haina mna ithamani ya inganu de ndao, na kange heyao, na kange shukao. Wadjo fanya za lazimu hata sisi haini mfanya mkate, ye nganu imdjeleye, aiparise haye thamani ya 1400. Sirikali nge ngalio shuka wamba de shangedze ha harumwa ye 7000 francs ile, ailipve. Protocole ikao ikairenge muda wa mezi miraru. Juin, juillet, août. Mezi miraru yayo. Moni mwa iprotocole iyo, iyenesa namna esirikali atowao umsaada wahe. si upvimisa ze stock zatru kamba ye stock inu ngedjo rumishiha mwezi, mwezi wa nusu wendji, au wendji mezi mili, udjumwa apvo si karidju wengedza. Donc, ishiru kamba ze boulangerie ikao nde zakubali, ikao zika 22. Ritsanganisa hunu Ngazidja na Ndzuwani, Ndzuwani zika nne. Wao wafanya zi déclaration zao ya heze stock zaka harumwa ye magasin, sirikali aja ajiconfirme, apvo zisabu zifanyiwa, sirikali adébloqué milioni 66, 66 millions. Baanda raesheledzana si ne sirikali ukamba pvanu ze boulangerie zontsi ngapvo ikao e mazefu wao wapashia, ngapvo ikao e mazefu wao rahaka waelewa ha uzuri le suala linu, yapvo ngapvo boulangerie, haizo ngapvo boulangerie ikao kazafanya déclaration. Zo ka pvanu e stock inu ikao nde ri constaté o mwadja mwa constaté mwi subventionné o. Inu tsi stock ya mezi miraru, kaidjo shinda ripvinga mezi miraru. Yapvo ngapvo e facture zandjina zidjo hudja mana ngeridjo hula nganu ili riendjeze, rilekedze stock zatru ili usike rupture harumwa e hazi. Apvo baanda pvwapvira mwezi, ezi stock zila rimuudisa ministre des Finances. E pvanu ye compte ikao nde mwibuwao, hau wiha ye mapesa yanu yadja yadori subventionné. Isa ibulwa, itilwa riali ngapvi? Ridjibilwa kamba ye compte isa ibulwa na iyo itilwa takdirani 200 millions. Endo wadjo gérer ye compte iyo. Ndasi, ministère des Finances, ledjo gérer ye compte iyo. Apvo ritulia ze roho zatru. Ama hu zadjiri nde izo kamba ritimizi ye mezi miraru yale, isho ikao nde ranikiwa, rinikiwa 66 millions, iyo ikolipva nde stock, iko subventionné nde stock, ile yaka harumwa ze magasin zatru za haini boulangerie ikao wadja wazi constaté. Wananya wa Ndzuwani, wao rende mbio hata shahao wakoshipara mwisoni mwa ye mezi miraru. Mva wa utamaduni wahe taarifa habari yahatru yinu, libakia la pvili lahe festival Tsidje Ulanga lindjia ndziani rangu ndo usiku wa djana iho dzihani la Tsidje, na hunu harumwa ye hafla kirasmi waipanga wadjimiza majadiliano ikao ye mada yatsaulwa nde majimbo ya zamani hudja wo uhususia waho upvanu Tsidju. Utamaduni ikao ngwendao na uzimiha hatwi hambapvi hambapvi hosoni mwa owanazidjana wadjihundrao e makati yanu pvanu masiwani. Ye mutaalamu yakahendesa e majadiliano handza yapvenuwe kabisa e namna ha uradji wo muhimu waho utamaduni harumwa entsi. Fundi Musa Said ngoniso ye fasiri yahe le jimbo la Shikomori wo muzalo halo hunu masiwani. Emana hindri Wakomori wakohafiliha ha dola waheza. Ndo uka pvanu sisi Wakomori, si uzalwa kado mbili. Si uzalwa kimungu, rizalwa kiandja. Ye kimungu, ngao mndru ngo maternité hazalwa, est-ce que udjiri hindri? Mndru tsolila. Neke mwana kadjalila, iyo problème. E sage-femme hamlekeza pvala, yo wandru fanya, wandru mwadhiniya. Hawadhiniwa, est-ce que udjiri hindri? Wadzadze waheza djimbo la bora. Mwana woyi narimbahari, rimwimbiye, rimwitsitsi. Udja ngozalwa kiandja. Kamhodjari hata. E mfumbili ila, djo rubali ra utrenda honi ra ukaze kiemba, mndru tsolila. Ba ngapvo mhodari, mna djibashari, uhamba ukaya, ndjalila, sha ifuba, shilo. Ane zilolo ziko zifubani. Uvazwa pvala ukaze kiemba rubaliya, ngara utrenda honi, esi ufanya, Hamadu Lapitali, si wavini. E madjimbo yako udunga pvala hindri. Bora. Iyo nde mana ikao, iyo ndo usiku wa Komori wadjuwao, ka ngapvo mndru Dwali, au Saidi, ulo Dzani la Tsidje. Kauzalwa. Wanazioni wa université, kaka msomeso le djimbo la Mambadi, ya vumba wa Abdi Amdudjao pia, e yalila, hatsehe. Mi wambia ka usiku ila, e yalila hatsehe handu. Unambia bwana harusi, tamba hayi, bwandzani wa, bwana harusi, ula katsuwaziwa, ula nge mwana, ula nguzalwa. Harumwa mva mrwadji, Docteur Wadji haonesa ha mabakiya heli yele djimbo la kantsi ikao sina wa udzevu wa uyaishiya na uyarema harumwa ze hafla za kimila na ntsi, ikao ye madjimbo yanu yandjiya harumwa omva husu ye madjimbo yahusu aswisiya wahe yentsi, ukumbi, twarabu, hudja lele mama, hama nde zele mama ikoremwa ho midjini. Mwa le kalima la hayasa, hauka hayasa ngiyo na fasiri. Ngamdjuwao ndo, nyi wa Komori, hususwan hunu Ngazidja, si udjuwa hamba kaya mndru woyi yena hayasa, mndru wo yena fidjo, haiba, chap chap. Yaani, ze fasiri izo zo ndraru, kazitsi négatif, yaani, tsi wi, tsi fidjo la wi. Apvo nge apvo le kalima la hayasa, yakaya uzisa pvanu, lintsi kalima lide yaosha kalima, apvo wazungu ngwadjo hamba bese ambiance. Wena hayasa, apvo ngawena ambiance. Eze ngoma zinu ngazindjao harumwa utamaduni, mimi ngami kinyume katu na emipango ya madjimbo yanu ya nyumeni yanu. Yaani, yahusu mashuhuli. Yanu randzi Zaza, udja Ridhwa, wenda Samra, mimi binafsi, ngami kinyume yahayo, omwanda hindri. Na wao wahezadji wahuu, mashuhuri, waheza ondro. Emana lo kinyume hindri. Ngami kinyume haukaya apvaha kuna uparo udjuwa hamba bo mdzadze Baraka uka ukumbi wo wadjana udjisa, o wadjuzi urisa, kuna uparo udjuwa uzamba. Omwanda hindri. E DJ ndo lawaye, e madjimbo nda lawaye. Apvo kapvatsi uka owaleo, owaleo kodja kano. Ukumbi waleo ndo wa maudu, wa maudu ndo ushao. Apvo ezidjoka ubadiliha, ndeka wanasho hatru, wadzadze hatru, wabadile magauni. Sho ukumbi nda ula uwo. Randzi ze miziki zinu zidja. Na mnambiye kamwende harumwa mdji kaitsokao, mwono lele mama. Na mnambiye kamwende harumwa mdji kaitsokao, mwono bora. Na mnambiye kamwende harumwa djeleyo, djeleyo, nde madjeleyo, ikao wadzadze wo uheza wapvaze sari zila, mwisha wadzadze wahezao. C'est terminé. Heni mbapvi hanu. Walo shuhuli. Ngamdjuwao ndo, e DJ nguparwa, e madjimbo ndaya lawayo. Yapvo izo mimi, en tant qu'anthropologue, yaani mndru wa utwaliya utamaduni, kazitsundjipviya. Mana zinu zidja, sha ziuwa zila. Enge zinu zidja, sha ribaki na zila. Enge zidopvira nazo mbili. Tsikubali. Okweli wo uhususiya wahe lele mama wa ya swifati na tamajori ho midjini ikaza kifu, ngepasao iredjeziwa ili utamaduni wahe ntsi upvamuha undru. Mpande wa sport wahe taarifa habari yahatru unu, World Judo wende na usherehi ye mfumbili inu iho Moroni harumwa ye shiwandza sha Maluzini. Hadhwiri mwa tengwe djindji lapangiha haya mabeya yontsi pia ya humva husu ye judo. Na hunu yinu sherehi ikao wehenda hayina mwaha ili uhunika hishima ye mndru ikao hapveha ye judo harumwa ulimengu ikao ndo mwaha 1938. Swadri Said. Yi World Judo Day isherehilwa ye asubuhi ya ifumbilini, hadhwiri mwa bandwi za majudoka, pvamoja na washangirizi wa likungumanyo la judo la Komori. Na shini shika shwabaha wajau, sha hurehemu mtru kao nde aja na judo na nde Jigoro Kano. Nyaho katika wo nde anakidiha, hunu isa ipara maha yapara 84. Inu arts martiaux, Ne arts martiaux yahatru inu yo hambwa judo. Ne judo yo ikreyewa ni mwanadamu. Ne mwanadamu uwo, o mwaha yazalwa, ne mwaha yahafa wandru usherehi. Halafu mwaha undra, journée indra ka usherehi, inu rika usherehi, ho mfo hahe, ani, ripartage condoléances ndasi na ze famille zahe, ritsena ripvehe, ani ula usikitifu, harumwa ze famille zahe, ritsahe tsena ula usikitifu, harumwa judo, pvwa rataliwa ni mba hindru hama ndiyo, ikaya wo mwanadamu ikaya wo nde yashuhuliha, o mwaha 1882, ya créer judo inu, hata apvaha, rimshukuriye, hepvo yarihantsiza ndrongoo ndjema hama nde zinu. Na wakao ndo wapara ibahati warenga fuvu, mfano nde wanatsa, hata uwaswili wandru wahu, hunu wapara ibahati ya ufanya baadhwi za madjerebu kao yakaya shingiha, hamwe namna kao nde mndru adjipangao hata mndru aje awane judo. Na hunu zakofanishiha harumwa etere ya synthétique ya ishiwandza sha Maluzini. Hano djadja hunu ngapvo zindru zindji natsuka uzidjuwa, hama nde usiku we judo ya créewa, djakana djuwa izo, ye information, ele dzina, mahala ya pvuha, ntsika udjuwa na ndrongoo ntiti, sha pvo na hadja tsendjeza, halafu tsi mumba na muhimu. Carrière ya judo, ntsudjuwa, mana c'est difficile, mais bon, mndru tsu essayer. Eka eze possibilités ngizo, ngaridjo essayer, inshallah. Tsiono ndrongoo ndjema, tsiono zindru za kaudjisa, risomo pvahindru, ngaridjibu, neze ndrongoo zipvirao hunu, ngarifikiri utso udja ndjema bahi. Na isherehi ya omwaha unu kaka yahimiliwa na wantru wengi, mana wantru washashi kabisa nde washinda warenga fuvu, apvo zabaki pvani mwahani, na hunu ya madhwamana wa ejudo wanatwama kabisa, amba istrongo sitsoka ha namna yangina, kasitsoka he namna kao nde zapvira omwaha unu. He nukta inu, wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ripvayao kabisa ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu, ama raha redja kariba ya katwi nyuma ridunga buhari madda mbili maalumu nde zaka za ipanga ye mhuu wahe daula ya Komori Azali Assoumani. Haroha Moroni hwendelea iho Alger, mdji wa ezi wa Algérie, mahalani ikao ngudjo renga funvu harumwa wo mkontsi wahe ze ntsi zahe le kungumanyo zahe Ligue Arabe. Ukaza kifu ye mfomontsi yinu iho Moroni, wo mkontsi wa uhashirisha djumwa ye namna ya uzima hatwi wo wali wa Covid-19 ne maliwali wahe zisiwa warenge funvu hena mdru hatoweza hahe fikira ili wo wade unu ureohe hunu masiwani. Heze nukta zinu, wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ripvayao kabisa ye taarifa habari yahatru. Ngarimbishiriyao mfumo ili ndjema ya kheri harumwa malaho yahanyu ho handza haho bo Mwenyezi Mungu tsena zi ushindao. Hawa ya amani na ibaki daima midrar harumwa ye masiwa yo mani ya Komori. Ahsantum. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.